Ohin loron tama ona iha faze globalizasaun no komérsiu livre ne'ebé nasaun hotu iha mundu rai-klaran presiza tebes halo atividade ekonomia sira hanesan importasaun no esportasaun ho nia objetivu fó benefísiu ekonómiku ba povu no nasaun nian. Atividade sira-ne'e presiza liuhusi dalan legál no lejítimu hanesan portu, aeroportu, fronteiras, inklui mós korreius. Atu fasilita servisu importasaun no esportasaun, presiza autoridade ida mak sai mahon ba atividade ne'e. Autoridade ne'e mak ita hanaran Servisu Autoridade Aduaneira ka Alfándega Timor-Leste. Alfándega Timor-Leste iha nia knaar importante tolu mak sei ezekuta, hanesan rekolla reseitas ba Estadu, fasilita komérsiu internasionál no proteje komunidade liuhusi fronteiras terrestres, marítimas no áreas ba atividades ilísitus no kontrabandu, prevene importasaun ilegais, kontrabandu no fraude fiskál. Olá, loron di'ak Global Guys. Imi hotu di'ak ka lae? Espera katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé di'ak. Hasoru malu fali ho ha'u, Metri Martins, ne'ebé mak sai hanesan aprezenta foun iha programa City Features, Sidade, Istória no Rezisténsia. Ouvintes no telespetadores sira, agora ha'u diretamente ona iha Palásiu do Governu. Ba edisaun ohin, ko'alia kona-ba tópiku Servisu Alfándegas no Destakamentu Portu Dili. Obrigadu barak, ami agradese tebes, señór marka prezensa ona iha ami-nia programa City Features. Obrigadu. Señór, uluk ita haree liu ba iha servisus alfándegas. Antes ita tama ba iha destakamentu Portu Dili, ami telespetadores GMTV hakarak hatene papél no responsabilidade servisu alfándegas nian mak hanesan saida? Di'ak. Obrigadu barak. Em primeiro lugar, ami hakarak hato'o ami-nia loron di'ak ba telespetadores sira tomak ne'ebé mak iha territóriu Timor-Leste, liuhusi kanál GMTV. Haktuir ba perguntas ne'ebé mak ohin ita hato'o, loos duni katak, neste momento, Diresaun Jerál Autoridade Aduaneira, liuhusi, bazeia ba Estatutu Orgánika Autoridade Aduaneira ninian, Dekretu-Lei númeru 9/2017, 29 de março, hodi implementa rejime Kódigu Aduaneiru Timor-Leste ninian, ne'ebé mak iha pontus prinsipais lubuk ida ne'ebé mak atu bele ezekuta. Ho kondisoens hirak-ne'e maka ezerse kontrolu ba iha implementasaun i liuliu ba iha papél ne'ebé mak importante liu, maka oinsá atu bele halo ezerse kontrolu iha territóriu nasionál autoridade tomak, iha fins fiskais, ekonómikas, i halo kontrolu ba iha territóriu tomak, i kontrolu sosiedade, no mós ba iha seguransa ninian, iha ambiente ninian, iha kultura ninian, no mós ba saúde públika ne'ebé maka durante ne'e hodi ezekuta, hodi hala'o tuir lei, inkompozisaun tuir lei haruka. Tanba ne'e mak importante, papél importante tolu ne'ebé maka autoridade hala'o mak ida. Primeiru, autoridade hala'o knaar ida importante liu mak hodi kobra reseitas ba Estadu. I segundu maka oinsá atu bele fasilita komérsiu internasionál. Ita la'ós atu fasilita de'it, maibé ita mós tenke iha kontrolu ida másimu, liuliu kona-ba merkadorias ne'ebé mak tama sai iha territóriu Timor-Leste. I ikusliu mak ida oinsá atu bele asegura i kona-ba proteje ita-nia komunidade, liuliu iha áreas ne'ebé mak hanesan iha fronteira terrestres, iha liuhusi áreas marítimas no áreas aéreas ninian, hodi bele kontrolu liuliu ba iha sasán sira ne'ebé mak hanesan kontrabandu, sasán ne'ebé mak hanesan ilegais, fraude fiskál ho seluk-seluk tan. Ida-ne'e mak knaar importante ne'ebé maka autoridade aduaneiru hodi ezekuta. Parte servisu alfándega balu administra deveres no taxas. No halo operasaun servisu ba iha fatin hanesan Portu Dili, Aeroportu Nicolau Lobato, fronteira iha alfándega no mós Correios. Iha dezafius ka obstákulus saida de'it maka alfándegas enfrenta iha momentu ne'ebá? Sin, loos duni katak neste momentu autoridade aduaneiru hala'o ninia knaar tuir regras no prosedimentus ne'ebé maka iha. I sertamente katak iha duni obstákulu sira ne'ebé maka autoridade enfrenta. Maibé la'ós ho obstákulu sira-ne'e ami dezanima servisu, maibé fó nafatin valores, fó nafatin esforsu nafatin para atu bele oinsá autoridade ida-ne'e bele ezekuta servisu hodi fó atendimentu para oinsá atu bele fasilita komérsiu ne'e la'o ho di'ak ho lalais. Iha prinsípiu hirak ne'e hotu maka ita haree liuliu ba iha obstákulu liu, ita haree liuliu ba iha rekursus. Rekursus umanus ita presiza liuliu tebetebes, i presiza mós iha kuantidade, i presiza mós ho koñesimentu ne'ebé mak kle'an. I ida-ne'e mak ami hakarak atu bele klarifika iha ne'e. I ida fila fali mak ohin ha'u bele dehan katak ita obstákulu ida tan mak ita falta de ekipamentus modernus ne'ebé mak ita, neste momentu ita bele, oinsá atu bele hala'o ninia knaar ho di'ak. Tanba ne'e maka obstákulu hirak-ne'e ami sempre koopera nafatin ho ami-nia ulun-boot sira para oinsá atu bele fasilita para atu bele halo atendimentu di'ak liután ba iha ita-nia komunidade sira. Ida fila fali mak oinsá atu bele haree katak dezafius lubuk ida ne'ebé mak ita bele haree, de vez em quando ita bele hetan, dala ruma hanesan liuliu mezmu ke iha Dili no mós iha fronteira sempre iha dezafius, obstákulu sira, ida mak hanesan dala ruma kona-ba ita-nia eletrisidade ne'ebé mak bele sempre dala ruma mate. I ida-ne'e fó afeta tebes ba iha oinsá atu bele alfándega hala'o ninia servisu ne'e ho di'ak. Tanba ohin loron ita servisu dijitalmente, liuliu kona-ba informátika, ho sistema sira ne'ebé maka modernu ona. I tanba ne'e kuandu wainhira liuliu hanesan internet ne'e kuandu monu automatikamente fó afeta ona liuliu kona-ba oinsá atu para halo prosesu desgarrafamentu no mós ba prosesu ne'ebé mak atu bele selu taxa liuhusi sistema no mós sertamente ho banku ne'ebé mak komersialidade iha designadu iha fronteiras no mós iha fatin ne'ebé mak hanesan liuliu iha fronteira sira. Di'ak, Global Guys, fila fali hamutuk ho ha'u, ita sei bá dada lia hamutuk ho ita-nia Diretór Nasionál. Di'ak Diretór, ita-nia Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, ita hatene katak Se falta problema kona-ba ekipamentus modernu atu deteta sasán hanesan kilat ka materiál sasán, inklui mós iha karantina. Em termos de artigu 49, Dekretu-Lei 14/2017, oinsá Diretór Nasionál nia haree kona-ba kestaun ne'e? Di'ak, hanesan ohin ha'u mensiona katak loos ne'e, neste momento, liuliu haree liu ba iha fasilidades hanesan ekipamentus, ita alfándega iha duni problemas liuliu kona-ba ekipamentus modernus ne'ebé ho esforsu tomak ne'ebé maka alfándega iha, i halo liuhusi koordenasaun, liuhusi planu ne'ebé ke iha, alfándega sempre halo planu hodi bele diskute ho superiores sira para oinsá atu bele haree ba iha atendimentus, liuliu kona-ba ekipamentus ne'ebé mak iha portu, inklui mós iha aeroportu no mós iha fronteiras. I neste momento, loos duni katak ita iha falta de ekipamentus. Tanba ne'e maka hanesan ekipamentus modernus. Ita iha aeroportu no mós iha fronteiras ita, hanesan, por ezemplu, ida katak ita iha liuliu kona-ba mákina raio-X ne'ebé maka sempre fó oinsá atu bele halo inspesaun liuliu ba iha merkadorias ou liuliu kona-ba sasán sira hanesan bagajen ne'ebé tama husi aeroportu no fronteiras. Ida-ne'e ita sei utiliza ekipamentus ne'ebé mak hanesan kleur liu ona. I ida-ne'e ami mós diskute ona iha planu ne'ebé mak iha, ami sei buka para oinsá atu maneira iha tinan ida-ne'e ita bele buka para oinsá atu bele hetan ekipamentus ne'ebé mak modernu liu para atu bele hala'o servisu hodi bele deteta sasán ruma ne'ebé mak ita bele dehan katak kontrabandu, sasán hirak ne'ebé mak hanesan ilegais ruma ne'ebé mak iha para atu bele halo kontrolu ne'ebé ke di'ak liután. I ami sempre optimis nafatin katak, maski ho ekipamentus ne'ebé mak limitadu, maibé ami esforsu nafatin hodi bele fó atendimentu nafatin ba ita-nia kliente sira, liuliu ba ita-nia públiku sira ne'ebé mak iha, liuliu iha áreas fronteiras, hanesan iha portu, iha aeroportu no mós iha fronteiras. Maibé oinsá liña komunikasaun no koordenasaun entre Servisu Alfándega rasik, Diretór Nasionál, ho liña ministeriál sira seluk, liuliu IPNTL? Loos duni, obrigadu ba pergunta sira ne'ebé mak hato'o, i neste momento, ha'u bele dehan katak, em termos de koordenasaun ho komunikasaun, autoridade aduaneiru iha kooperasaun di'ak, i sempre halo enkontru regulares iha nasionais no mós enkontrus rotinas ne'ebé mak iha fronteiras ho instituisaun sira seluk. I ami fiar katak ho informasaun sira ne'ebé ho koordenasaun sira ne'e ami sempre hametin nafatin ami-nia koordenasaun de servisu, i liuliu maka parte tolu, instituisaun tolu ne'ebé mak ita bolu CIQ, dehan katak karantina alfándega ho alfándega, migrasaun, alfándega ho karantina ida-ne'e toma pozisaun, mantein pozisaun servisu hamutuk iha fronteiras iha kualkér tempu de'it. I ida-ne'e mak parte ida ne'ebé mak internasionalmente ita hala'o servisu ne'e la'ós de'it iha ita-nia rai, maibé iha mundu tomak, instituisaun tolu ne'e mak sempre hamriik iha fronteiras. Haree ba operasaun servisu iha fronteira, iha ne'ebá iha públiku barak mak lamenta no kestiona katak servisu ne'e mak la tuir regra. Bainhira sidadaun sira, inklui mós estranjeiru sira, hakarak hatama ka importa sasán no materiál mai Timor-Leste, maibé dala barak hetan iha problema uitoan. Oinsá Diretór Nasionál nia resposta ba kestaun ne'e? Sin, loos duni, tanba uluk, wainhira kuandu autoridade alfándega sei uza sistema ida, ita bolu sistema Asegura Plus Plus. I loos duni katak iha áreas fronteiras nian, Normalmente, wainhira kuandu ita-nia importadór, esportadór ou sidadaun ruma ne'ebé mak hakarak atu halo sira-nia prosesu kona-ba importasaun, esportasaun merkadoria sempre hetan kestaun, obstákulu sira ne'ebé mak liuliu kona-ba prosesu dokumentasaun nian. Portantu, ita bele dehan katak, uluk, wainhira kuandu atu halo prosesu, liuliu kona-ba dokumentasaun ruma, ita-nia sidadaun sira tenke halai mai to'o Dili, sira tenke prosesu sira-nia autorizasaun kona-ba komérsiu ninian, sira halai liuliu kona-ba númeru TIN, halai liuliu kona-ba server, buat hotu sira halai konsentra hotu iha Dili. Maibé ho polítika governu nian, liuhusi Ministériu das Finansas, ne'ebé halo kooperasaun di'ak ho ministériu sira seluk. I agora daudaun ita komesa implementa ona kona-ba oinsá atu halo prosesu, liuliu kona-ba taxa ninian, liuhusi tributária, i ita komesa destaka ona ita-nia pesoál sira iha munisípiu sira, i depois, husi server nasionál mós komesa sira alastra ona sira-nia atividade sira-ne'e iha munisípiu sira. Entaun, ida-ne'e vantajen di'ak ida para oinsá atu bele apoiu no fasilita ita-nia komunidade sira ne'ebá, wainhira sira hakarak atu presiza atu bele hala'o sira-nia komersiál, liuliu iha parte importasaun ba iha esportasaun nian. I loos duni katak, neste momentu, ita autoridade nian komesa ona lansa dijitalizasaun liuliu kona-ba sistema informátika ne'ebé mak iha, ne'ebé ita fó ona espasu ida katak sira selu taxa la presiza mai ona iha nasionál, ne'ebé si banku hotu-hotu komesa destaka ona iha munisípius, i sira bele selu taxa mós iha munisípius ne'ebá. I ita agora iha ona sistema ne'ebé maka di'ak tebes para atu bele ajuda no fasilita ita-nia importadores sira. Tanba ne'e maka ha'u bele dehan katak ita-nia sistema ne'ebé mak ita agora ita lansa automatikamente 95% ita implementa ona iha nasionál, no mós iha munisípiu sira, i inklui mós iha fronteira sira. Di'ak, lovely guys, keta haluha asesu an husi kanál GMN TV, City Features, Sidade, Istória no Rezisténsia. Di'ak, lovely guys, obrigadu barak nafatin akompaña ami-nia programa City Features. Ba segmentu ikus nian, ha'u sei dada lia nafatin ho Señór Julião José Ximenes. Di'ak, Señór, susesu saida de'it maka alfándega halo ona durante iha ezisténsia Timor-Leste? Di'ak, wainhira ita ko'alia kona-ba susesu ezisténsia alfándega nian iha Timor-Leste, katak, ha'u bele dehan katak iha segmentus lubuk ida maka ita bele hala'o ona durante tinan hirak nia laran, i períodu hirak nia laran. Maibé esforsu nafatin autoridade ida-ne'e halo preparasaun di'ak no preparasaun barak, ne'ebé mak sei hala'o ba tempu ida ne'ebé ke períodu ida ne'ebé ke sei mai. I esensiál liu maka iha parte ida ne'ebé mak autoridade ne'e hakarak atu hala'o mak neste momentu, sei estabelese tiha ona lei kona-ba orgánika Autoridade Aduaneiru nian ne'ebé mak ami haruka tiha ona ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika hodi hein promulgasaun. Ida-ne'e maka sai hanesan isu ne'ebé mak importante tebes ba autoridade ida-ne'e. I segundu mak oinsá atu bele autoridade ida-ne'e mós hala'o ona ou asina ona akordu ida ne'ebé mak ho UNTAC, ne'ebé ke ajénsia internasionál ida, ne'ebé mak agora neste momentu sira hala'o hela sira-nia projetu ne'ebé ke mak iha, oinsá atu bele fasilita ita-nia komérsiu ne'e ho di'ak. I sistema ida-ne'e mak agora ita implementa, bolu sistema ASYCUDA World. I ne'ebé mak hanesan ohin ha'u dehan katak 95% ita implementa ona iha territóriu tomak. Iha segundu mak oinsá ita halo mós asina projetu ida ne'ebé mak ho mós projetu ida ne'ebé ita bele dehan katak projetu ASYCUDA ne'ebé mak agora ho UNTAC ita hala'o tiha ona ne'ebé mak la'o. Ida tan fila fali mak oinsá autoridade prepara kona-ba tarifa ou pauta aduaneiru prontu hein atu ajenda para atu lori ba iha Konsellu Ministrus. I ida tan fila fali maka tuirmai hanesan autoridade ne'e mós hala'o tiha ona ninia akordu ida ho banku komersiál, bele ho banku BNU, no mós ho banku BNCTL, ne'ebé mak bele suporta alfándega para hodi bele ajuda ita-nia kliente sira para atu bele simu, kobra taxa Estadu nian ne'ebé mak iha áreas fronteira sira. Ida fila fali maka oinsá atu bele halo diploma ministeriál liuliu kona-ba prosedimentu sira ne'ebé maka iha atu uza uniforme ne'ebé mak iha autoridade aduaneiru, ita hein katak aprovasaun husi Ministra Finansas iha tempu besik. Tuir fila fali mak oinsá atu bele iha halo kooperasaun di'ak ida, ne'ebé mak Alfándega Timor-Leste iha ona preparasaun akordu ida ho parte Alfándega Indonézia ninian, ne'ebé iha tempu besik sei aselera hela para atu bele iha asinatura memorandu ida entre Alfándega Timor-Leste ho Alfándega Indonézia ninian. Depois ida fila fali mós oinsá atu bele kria mós, em termos de memorandum ida ne'ebé maka sei halo servisu hamutuk ho parte ajénsia ou instituisaun relevante sira, hanesan PNTL, ita mós hala'o tiha ona ho akordu ida ne'ebé servisu hamutuk ho PCIC, ita hala'o tiha ona iha tinan kotuk, i espera katak iha tinan ida-ne'e bele halo tan akordu ida ne'ebé servisu hamutuk ho PNTL, no mós ho instituisaun relevantes, instituisaun do Estadu, hanesan Ministériu Públiku, para atu bele fasilita ita-nia prosesu dezenvolvimentu liuliu haree liu ba iha parte komérsiu internasionál nian. Tanba ne'e maka ami bele dehan katak labele halo hotu ne'ebé ita presiza halo por fazeada, i em termos de koordenasaun ho kooperasaun parte hotu-hotu, ami espera katak ita bele atinje ita-nia objetivu ne'e bele ho susesu. Hanesan Diretór Nasionál Operasaun das Alfândegas, planu ba oin atu dezenvolve instituisaun alfándega ne'e oinsá? Di'ak, parte autoridade aduaneiru ninian, loos duni katak hanesan ohin ha'u dehan katak ita haree liu ba iha parte ne'ebé mak hanesan ohin ha'u ko'alia, ita liuliu, ita ko'alia liuliu kona-ba instrumentu legais sira ne'ebé maka ita sei halo. Automatikamente ita haree katak sei esforsu maka'as liuliu kona-ba instrusoens no mós iha regras balu ne'ebé mak sei pendentes, ne'ebé mak agora ne'e ita buka esforsu para atu bele aselera iha tinan ne'e ita bele halo com que oinsá atu bele finaliza iha tinan ida-ne'e. Ida tan fila fali mak ita haree liuliu ba iha sistema ne'ebé maka agora ita uza, i polítika ida ne'ebé maka autoridade ne'e liuhusi Ministério das Finanças, ita iha ona sistema digitalizasaun informátika ne'ebé maka ita la'o liuhusi sistema ASYCUDA World, i ita preparasaun ho pilotu ida-ne'e, ita sei tama ba iha projetu ida liuliu, ita bolu kona-ba projetu sistema ASYCUDA World ne'e, ita hakat ba iha projetu ida bolu janela única ou single window. Tanba ida-ne'e maka ho preparasaun ne'ebé maka agora alfándega hala'o ona manas hela, aselera hela ida-ne'e, com que oinsá atu bele kontraktilia hamutuk ho ita-nia ajénsia sira seluk, hanesan ho ita-nia ajénsia komérsiu, ho APORTIL, ho imigrasaun, i ho transporte terrestres, ho agrikultura, ho instituisaun sira seluk, para atu bele, ita bele formaliza ita-nia sistema ida-ne'e, para atu sai sistema ida ita bele dehan hanesan bolu dehan katak sistema janela única. Ida-ne'e mak ita la'o. tanba ho polítika ida ne'ebé mak husi Ministériu Finansas liuhusi hanesan governu nian katak oinsá ita atu bele reforma fiskál ne'ebé maka agora iha i husi parte Ministériu Finansas preparasaun nafatin hodi bele hala'o esforsu hirak-ne'e tomak ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak ita bele haree katak ho sistema ida-ne'e oinsá ita atu bele halo integrasaun, no mós ho konfigurasaun ho sistema seluk-seluk ne'ebé mak lansa ona iha instituisaun seluk-seluk, por ezemplu, karik se iha imigrasaun sira iha ona sistema, iha agrikultura sira iha ona sistema karik, oinsá ita ho sistema ida-ne'e ita bele halo konfigurasaun hamutuk iha tempu besik para ita halo kontrolu ne'e liuhusi kanál ida de'it. Ida-ne'e mak espera katak governu nia polítika ida-ne'e atu bele atinje para iha kontrolu ida ne'ebé ke di'ak, liuliu kona-ba haree ba preparasaun iha komérsiu internasionál nian. Ida-ne'e mak agora daudaun ezijénsia ida ne'ebé mak hanesan autoridade ne'e hala'o maka'as iha área prosesu dijitalizasaun nian, i liuliu halo liu ba iha informátika nian. Ida-ne'e maka ami iha i, ao mesmo tempo, la'ós ida-ne'e de'it, maibé autoridade mós komesa iha preparasaun ona hala'o formasaun. Formasaun ba iha ajénsia sira ne'ebé mak atu utiliza sistema ASYCUDA liuhusi sistema janela única ida-ne'e, hanesan fó ona formasaun ba iha APORTIL, formasaun ba iha ita-nia karantina Ministériu Agrikultura ninian, no mós ba iha ita-nia despaxantes, brokers ne'ebé maka iha i ita fó ona formasaun lubuk ida ba sira i preparasaun ida-ne'e, ita bele dehan katak espera iha futuru ita sei implementa sistema ida-ne'e ho di'ak. I neste momento mós ita bele dehan katak hanesan ohin dehan ho sistema ida-ne'e automatikamente halo prosesu kona-ba pagamentu de taxas, ita agora iha ligasaun online ona husi autoridade, sistema autoridade, ita ho banku komersiál seluk-seluk iha Dili, no mós iha fronteiras, ita komesa uza ona sistema ida-ne'e la'o ho di'ak. Ikus liu mensajen husi Diretór Nasionál Operasaun Luandas Alfándegas ba iha telespetadór GMTV sira relasiona ho servisus alfándegas. Di'ak, mensajen ne'ebé maka ami hakarak atu hato'o ba telespetadór sira hotu maka ita iha regras, liuliu kona-ba iha importadores i esportadores sira no mós iha sidadaun hotu-hotu ne'ebé maka iha territóriu Timor-Leste, alfándega prontu atu bele halo atendimentu ba iha kualkér tempu de'it. I lójiku katak ita sempre aplika regras ne'ebé maka iha, i regras hirak-ne'e sai hanesan rekizitus, kritéria ida ne'ebé maka liuhusi sistema ne'ebé maka ita utiliza ona, i sistema ida-ne'e sai hanesan mandatóriu ba iha ita-nia kliente sira hotu ne'ebé maka hakarak atu halo sira-nia atividades ba iha importasaun, esportasaun, iha komérsiu internasionál nian. Tanba ne'e ami alfándega prontu kualkér tempu de'it, odamatan nakloke para atu bele fó apoiu, fó asisténsia, oinsá atu bele dezenvolve ita-nia rain, i ne'e la'o ho di'ak, i ita bele implementa tuir regras nasionais, no mós regras internasionais ne'ebé mak ita durante ne'e ita aplika iha ita-nia territóriu. Telespetadores GMTV tomak, tomak ne'e de'it, ha'u dada lia ho Señór Julián José Ximenes, kona-ba servisus alfándegas destakamentu ba Portu Dili nian. Keta haluha asiste nafatin programa City Futures, sei hasoru malu fali ho ha'u Metri Martins, iha epizódiu tuirmai.